Reit, croeso i'n trafodaeth ni heddiw sy'n dwy'n y teitl Merchau Tych a Dynion yn Unig. Dyma sgwrs sydd wedi cael ei hwyluso gan Theatr Genedlaethol Cymru mewn partneriaeth hefo Stonewall Cymru fel rhan o'r aglan mas ar y maes y Steddfod Genedlaethol, sy'n cyd-fynd hefyd wrth gwrs am mis hanes pobl LHDT neu LGBT. Rwan, yn 1986, dwi'n cofio llwyddaniad drama arloesol y diweddar Sion Eirian, Wastad ar y Tŷ Fas. Ac ers hynny, da ni wedi cael sawl portread arall o ddynion hoyw mewn dramau Cymraeg. Rhai cadarnhaol, rhai heriol, dramau fel Wynab yn Wynab gan Meic Pofi a Llwyth a Tylwyth gan Daf James. Ond lle mae'r portreadau o ferchau hoyw sy'n siarad Cymraeg? A hynna'n eitha eraill o ran cyfeiriadau triwiol. Os yna broblem sylfaenol neu sefydliadol hyd yn oed sy'n amddifadu merchaid hoyw ac eraill rhag gweld eu hunan ar lwyfan y theatr Gymraeg? Ac os ydy hyn yn broblem, beth all y gymuned LHDT ac artistiaid theatr a sefydliadau celfyddydol yng Nghymru i wneud am hynny? Ni adrai ysydw i. Dwi'n academydd yn gyfarwyddydd ac hefyd i gwybod yn ferch hoyw. Ac yn ymuno hefo fi heddiw i drafod y pwnc, mae gennym ni banel anrhydeddus o gyfarwyddwyr, sgwenwyr a gymarferwyr theatr. Gai groesawu felly yn gyntaf Lowri Morgan. Mae Lowri yn wreiddiol o Gynarfon ond bellach yn byw yng Nghaerdydd. Ar ôl astudion am dair blynedd ar gwrs gradd BA ac EMA perfformio gyda Prifysgol Cymru y Drindod Dewi Sant. Mae hi'n actores ac yn awdures sydd yn ceisio gwneud lleisiau cwir yn flaenllaw yn ei gwaith i gyd. Yn ail, Catherine Edwards. Mae Catherine yn gerddor ac yn gyfarwyddydd theatr a theledu. Oedd hi'n aelod o Theatr Cymru ac yn un o sylfaenwyr Theatr Bara Caws. Yn fwy diweddar, mae Catherine wedi cychwyn cwmni theatr Parama 2 gyda Falmai Jones ac wedi sgwennu, cyfansoddi a chynhyrchu sioe gerdd Gabarau TikTok wedi'i seilio ar fywydau lliwgar menywod y ffatrioedd yng nghanol y ganrif diwethaf. Hefyd, Izzy Rabi. Yn wreiddiol o Fachynllall, mae Izzy yn gyfarwyddydd yn Hwylusydd Theatr Gymwysiedig yn rapiwr a chantores. Mae hi'n gyd gyfarwyddydd cwmni theatr Ran y Moc a Dan yr Hael. Ac ar hyn o bryd mae hi'n gweithio fel cyfarwyddydd dan hyfforddiant yn The Royal Court yn Llundain. Ac yn olaf Bethan Marlo. A Bethan yn ddramodydd sy'n byw ar hyn o bryd yn Miami hefo'i gwraig a dau o blant. Mae hi fwy afadnabyddus mae'n debyg am ei dramau Gair am Air neu Farbeitim fel nyrsys. A chynhyrchiadau cymunedol fel Mold Riots a Queer Christmas. So, croeso cynnas iawn i chi gyd. Diolch. Croeso, ie. Yeah, diolch i chi am ymuno hefo ni. Beth am gael gychwyn hefo chdi a gofyn i chdi fel awdur, fel dramodydd, os na ddiffyg portreadaeth o ferchau hoyw yn y theatr Gymraeg, tata ni yn fan hyn yn codi nydd cacw yn gwybod eisiau? Oes, y bendant. I mean, mae'r ystadegau a'r ffeithiau o jyst fi o'r pa ddramais gynnon ni a faint ohono ni, to faint o'r cymeriadau fanna sydd yn ferchaid hoyw neu faint sydd yn straeon am to bod y prif gymeriadau yn ferchaid hoyw, wrth gwrs bod yna broblem. Fel dramodi, hoyw sydd wedi bod yn sgwennu ar 20 mlynedd yn y Gymraeg, yna mae'r cwestiwn yna hefyd yn disgyn hana fi, yndi. Dwi'm yn meddwl bod na ddiffyg merchaid hoyw yn y byd theatr Cymraeg yng Nghymru. Dwi'n meddwl bod na, tot, mae na eitha dipyn o hana ni. Ond mae na gwestiwn mawr felly, dwi'n gofyn i'n hun, a ddylai bod ni'n gofyn ydy bod pam nad ydy'r straeon yn ar y llwyfan. Ie, yeah, pam? Ie, yeah, cwestiwn da. dwi wedi bod ar daith ddiddorol fel sgwennwr dros yr 10 mlynedd dwi'n yma,
lle dwi weld yn dod yn agosach ac yn agosach at ata fi fel person, fel bodyn dynol yn hytrach na rhywun sy'n sgwennu, sydd wedi cael bywyd ac yn dod yn agosach at sgwennu amdana fi'n yn agosach at adra. A mae hynna'n ddiddorol, dwi'n meddwl, achos mae yna lot o sgwennwyr yn cychwyn y fanna ac wedyn yn mynd yn bellach o fi wrthyn nhw. So, mae hwnna'n neud i fi gwestiynau, gosh, pa mor gyffyrddus o ni fel dramodydd, wel, benywaidd, hoiw, mae'r pethau mae gyd yn dod i fewn. A dwi yn sgwennu drama ar hyn o bryd i National Theatre Wales, lle mae Izzy, actually, yn cyfarwyddo. A mi oedd y drafft, wel, y drafftiau cynta, oedd y prif gymeriad yn hogyn yn ei arddega. A mi nes i stopio ar un amser, a sbio rownd yn mynd, pam di hon ddim yn ferch? Pam di'r cymeriad yma yn ferch? Cyfwy na hynny, pam di'r cymeriad yma ddim yn gymeriad cwyr, yn ferch cwyr? A oedd hynna'n deud lot, dwi'n meddwl o'na fi, a'n hyder i, a chyto dwi'n agored iawn, dwi'n rioed wedi cuddiad pwy ydw i ers i fydd y dallan yn arddega hwyr. Ond o ran fy llais i fel dramodydd, mae wedi bod yn ddiddorol, dwi'n meddwl lle dwi wedi gorfod really, mae wedi cymryd amser i fi deimlo bod fi yn gallu ac eisiau siarad am hynna, dwi'n meddwl. Ie, yeah, mae hynny'n ddiddorol. Catrin, pan mae'n ni siarad yn gynharach, ni sonis di, efallai bod hon yn broblem wleidyddol. Ti'n gwybod nad ydyn ni ddim fel merchaid hoiw neu merchaid o gyfeiriadau rhywiol, lleafrifol, wedi ffeindio'n llais ac efallai bod ti'n broblem wleidyddol. Wel, ie, yeah, beth o'n i'n, pan mae'n i'n siarad yn gynharach gyda ti, dechrau'r wythnos, o'n i just yn, beth o'n i'n teimlo oedd, mewn ffordd, bod ni ddim wedi ffeindio y peth gwleidyddol cryf na. Achos beth i gwyddoedd i ddynion, wrth gwrs oedd AIDS. A dwi'n meddwl bod hwnna wedi bod yn game changer yn yr 80au. A'n sydyn reit o gennych chi dramau yn America fel Angels in America, oedd e, ie, Tony Kushner, drama, oedd hwnna fwy yn y 90au, dwi'n meddwl. Ond hynny yw, yn sydyn reit, nath dynion hoiw ddod yn fwy gwleidyddol, achos oedd rhaid i nhw, o'n nhw'n gorfod ymladd yn erbyn rhywbeth mawr iawn. A mewn ffordd, yw hwnna ddim wedi digwydd i fynywad hoiw. Ti'n gwbod, mae'n dal i fod yn rhywbeth domestic bron, yn dwi'n gwbod. Ti'n gwbod, dwi'n ddim... Wel, o'n i'n meddwl hyn, achos o'n i'n edrych ar... drama Russell T. Davies yn ddiweddar It's a Sin, ynddo fe? A pwy mor gryf oedd hwnna yn yr 80au, yn sydyn reit, oedd e'n mynd trwy y gymuned hoiw dynion i gyd yn doedd, ti'n gwybod, a goffa'r cwffio'n erbyn AIDS. A fi'n credu bod hwnna yn rhywbeth mawr iawn yn dweud pan mae rhywbeth mor enfawr yna'n digwydd. Mae bobl yn troi ymwleidyddol a falle bod bod e ddim wedi cael yr un effaith ar fynywod hoiw, dwi'n meddwl, falle. O, mae'n broblem fawr yn dydi achos da ni'n leiafrif o fewn lleiafrif yn dydyn ac yn ffeindio'n anodd lleisio fel merchaid heb sôn am merchaid hoiw. Wel, mae hwnna'n beth arall, dwi'n meddwl. Heb sôn am ferched hoiw, ti'n modd lle mae llais menywod yn y theatr. Wy'n gwybod bod yna, a mae Bethan yn sgwennu nawr sy'n gret, a pethau felly. Ond yng Nghymru, mae fel ta merched wedi bod yn hapusach i sgwennu ar gyfer y teledu, er enghraifft. Bobl fel Siwan Jones, o'i jyst yn sôn am ferched nawr, fynywod nawr. Bobl fel Siwan Jones, Fflir, Dafydd yn fwy diweddar. O'i ddim yn gwybod os yna broblem sgwennu i'r theatr, mae'n fwy anodd, dwi'n meddwl. Mewn lot o ffyrdd, yn dweud, ti'n meddwl, ti na gyda dy gen i lleidfa, beth os na gen nhw'n licio fe, ti'n gwybod, heb sôn am beth os na gen nhw'n licio fi, yn dweud, ti'n meddwl, mae'n fwy o, wedi'n gwybod, fi'n credu bod e'n rhywbeth reit anodd i wneud sgwennu i'r theatr a bod na gyda dy gen i lleidfa mewn stafell neu mewn theatr.
ti'n cytuno i si, ti'n gwybod wyt ti wedi cael y profiad yna, nad oes na ddim llwybr o'n yr hydrwydd bod gen ti'r straeon yma sy'n byrlymu efo merchaid hoiw a merchaid y gyfeiriadau rhywio llefrifol eraill yn rhan o'r straeon, ond does am llwybr na llwyfan i'r straeon hynny. Be di dy brofiad ti? Dwi'n credu fel, dwi'n credu bod batriachaeth? Patriarchy, ffordd really, fel i fi yn peth sy'n kind of yn rhan huge o pam dim y llwybrau yma ar gyfer merched ifanc. Fi hefyd yn credu, mae hyn yn kind of i fi yn triclo mewn i addysg, tymod, sut mae plant a bobl ifanc yn kind of profi'r theatr fyd. Fi'n credu bod mae menywod wastad i gyfer brwydro i cael llais nhw wedi glywed, tymod, o wahanol, tymod, cefndiroedd, nid just hoiw, ond tymod, hefyd menywod traws fyd, menywod o lleafryddiaeth ethnig, tymod, a fi'n credu yng Nghymru, mae dan i gymaint o ansicrwydd o ran beth yw person Cymraeg a beth yw hunaniaeth Cymraeg. Os ydych chi yn difieto o hynny mewn unrhyw ffordd, neu lle, os ydych chi'n menyw hoiw, neu chi ddim just, tymod, o dosbarth canol, neu tymod, chi ddim yn wyn, mae yna ansicrwydd yna. A mae hwnna, tymod, yn rhywbeth yn fy ngwaith i, fi'n rili gyda ddiddordeb mewn, tymod, explorer really, yw edrych ar sut ydyn ni'n gallu kind of ehangu beth yw gwaith creadigol Cymraeg a sut mae hwnna'n gallu cael ei mynegu a sut allan ni fuddsoddi mewn bobl ifanc i creu'r newidiadau yna, achos fi'n fel hwylusydd, fi'n credu'n really ddyfn yn y ffaith mae trwy fuddsoddi mewn pobl ifanc a rhoi'r platform i nhw gwyg straeon nhw eu hunan, dyna sut byddwn ni'n datblygu y fath o gwaith ni'n gweld yng Nghymru, a straeon ni'n gweld yng Nghymru. Achos, tymod, mae cael y hyder i fod mas yng Nghymru, a fi'n gweud hynny fel person ath i kind of Ysgol Cymru Cymraeg, ac oedd yr unig person mas, tymod. Mae fe dal yn anodd, tymod. Mae dal pobl yn y sîn Gymraeg yn ansicr o fod mas, tymod. Ni'n lleiafrif o menywod sy'n mas yn y celfyddydau yng Nghymru, ac yn agored. Tymod, a fi'n credu mae hwnna dylot i wneud da sut dyn ni'n gweld hynaniaeth ni'n hunan a sut ni'n mynegu hynny'n greadigol. Mae hynna'n ddiddorol dydy. Wrth wraidd y broblem ydy'r ffaith nad ydyn ni'n gyffyrddus illa efo'n hynaniaeth yn hunan yn rhan ohono fo lia. Be ti'n feddwl, Lowry? Mi ti ar, wel, yn gynnar iawn yn dy yrfa, yn ifanc. Wedyn wyt ti'n teimlo, be di dy farn di? Wyt ti'n teimlo ddigon cyffyrddus, ddigon hyderus yn dy hunaniaeth dy hun ac yn dy lais dy hun fel dramodydd, fel actores i fedru mynegu'r straeon yma sy'n oll bwysig i mynegu? Wel, ges i profiad really rhyfedd lle pan nes i ddechrau sgwennu, nath o kind of coincidio efo fi'n dod allan. Nathen nhw ddechrau ar un pryd a so nes i kind of dyna oedd y natural step fi bod fi'n mynd i sgwennu amdan be o'n i'n profi achos o'n i rioed di gweld un byd fel yn y Gymraeg o blaen oedd yn apelio at rhywun sy'n dod o gefndir Cymraeg sydd yn dod o rhywle sydd o reidwydd yn dangos y cefnogaeth yna yn y cymuned. So oedd o'n really scary pan nes i sylwi bod fi'n dechrau lawr y llwybr yma. Ac dwi'n meddwl, couple o weithiau o'n i kind of yn... A mae'n hitio fi dal weithiau rwan pan dwi'n kind of meddwl am beth dwi'n neud a sut dwi'n presentio'n hyn yn y diwydiant theatr Cymraeg. Dwi yn kind of weithiau meddwl, oh my gosh, ydy hyn yn mynd i gael effaith arno fi fel person. Ond dwi'n meddwl beth dwi wedi dod i ddysgu dros yr cwpl o fynyddoedd lle dwi wedi bod yn actif yn sgwennu, especially yn yr diwydiant yma, bod mae o just yn... Mae o'n really helpu fi just sgwennu fo a cael pobl eraill yn darllen yng ngwaith ac yn kind of trafod o efo fi ac yn trafod efo pobl eraill a bod y sgwrs yn cychwyn. So dwi just yn meddwl, mae o'n really scary ag dwi'n meddwl fydd o'n mynd yn
even fwy scary fel dwi'n mynd trwy gweddill yng Nghyrfa. Ond dwi jyst yn meddwl, dwi'n falch bod fi wedi kind of pwysio'n hyn i mewn iddo fo pam nes i'n rili meddwl dwi o waith am wneud. Lle dwi'n meddwl, allas o'n i wedi cymryd camera ôl a di meddwl o ydw i'n rili eisiau wneud hyn. Allas o'n i wedi bod yn rhy ofn ac diolch fath o fi o gwbl i jyst llechi mewn hyn i mewn unrhyw beth. So dwi'n quite sure bod fi wedi wneud o efo beth mor scary hwn. Ond dwi'n falch bod fi wedi, cos dwi'n teimlo mae o rili wedi helpu fi feindio mwy o pwy dwi. Dwi'n meddwl. Bwysig dydy. Da ni angen yn David Iwens a Mandela's yn dydan yn Pankhursts. Ond dwi'n gwybod os oes na lot yn cwffio i gymryd y platfform yna. A dwi'n mynd yn ôl at beth ydy sti i gychwyn Bethan. Ti'n gwybod, mae gen i ddiordeb mawr. Fe'n bod chdi'n dynas yn fam, yn gwbl agorad hoiw. Ond eto ddim di ffindio'r llais na, ti'n gwybod? Eto, a jyst wyndro sa'ch ti'n meddwl deud mwy, ystyried mwy pam bod hynny o gen ti rhywbeth o ofn, neu? Mae lot o beth dwi'n ei rwan. Dwi'n meddwl bod yn cael rhyw don enfys rwan, ond mae llwyth yn waith i rwan yn queer ac yn pwysleisio ar hynna i gyd. Ond ie, mae hyn yn mynd yn ôl yr efaith i wneud efo to pryd o si allan. Cyn i fi ddod allan, o'n i'n di meddwl am y peth. Nes i'n drwy'n arfega, o'n i'n just yn neud beth bynnag o pob arall yn neud, a nes i'n just meddwl am y peth. Tan wedyn oedd o fatha, oh god, ie. Yeah. A wedyn nes i sylwi, a wedyn o'n gret, wel dyna adio. So dwi'n meddwl bod o'n debyg i hynna. Dwi'n mynd teimlo yn sbio nôl o gwbl bod fi wedi mynd, o, o'n i rili eisiau deud sgwennu'r ddrama yna, ond yn lle nes i sgwennu'r ddrama. Dwi rioed wedi cael unrhyw fath o sensro gen unrhyw un o'n mentoriaid un er bobl dwi wedi gweithio fo. O gwbl, o gwbl. So dwi'n meddwl bod ni'n mynd yn ôl i be oedd eisiau dweud am fod yn agored. Dyma di'r peth yn fy ma. Ac yn mynd yn ôl at tybod, bobl ifanc a y peth ydy, tybod, yr heswm, wel dwi'n meddwl, yr heswm dwi'n meddwl, mae'r gwaith sy'n gynnon ni yn y byd theatr ar y funud, yn y byd theatr Cymraeg. Dwi ddim yn meddwl bod o'r eidrwydd ddim yn ddigon dewr neu heriol neu'n arbrofol. Dwi'n meddwl bod y gwaith sy'n cael ei greu ar y funud. Rili yn hynna i gyd, ti'n bod? So dwi'n meddwl licio, dwi'n meddwl bod ti'n hawdd i dynio ddi ar hynna fo, bod ni yn cael rhyw beth hen ffasiwn o feddwl bod theatr Cymraeg yn tod yn hen ac yn stuck yn ei ffordd a hyn i gyd. Y broblem, dwi'n meddwl ydy, mae pwy sydd yn y byd theatr. Da ni gyd yn rhy debyg, ti'n bod? A'r broblem ydy, da ni ddim digon agored, so da ni'n cael y lleisiau eraill. So boed o gyn, ti'n bod, cefndir ethnig, os ydy'n wneud efo tod, gender identity, os ydy'n wneud efo rhywioldeb. Mae hynna i gyd yn wneud efo dosbarth. Dyna di'r peth i fi, da ni jyst angen mwy o bobl i fewn yn y byd theatr Cymraeg sydd yn gallu rhoi persbectif newydd a sy'n gallu rhoi lleisiau newydd a sy'n gallu herio yn ei ffordd i hynna'n. Ond wrth gwrs, fel dwi wastad yn dweud, a dwi'n teimlo'n tôn gron yn dy hyn o hyd, mae'n ddigon hawdd i ni istaf yma mewn sgwrs a siarad am hynna. Ond y cwestiwn ydy pwy sy'n gyfrifol am wneud yn siŵr bod y bobl yma hefo llwybrau i gyrraedd y byd theatr. A tan da ni'n atab y cwestiwn yna, tan da ni'n gwneud rhywbeth am hynny, yna fedra ni wrth gwrs dweud, ti'n bod, well, yeah, I mean, wrth gwrs dwi'n gobeithio bod ni gant y cant a ddim llai yn gallu dweud bod yna neb yma yn hiliol. Dwi'n meddwl yn y stafall yma, ond yn y byd theatr, dwi'n gobeithio fedra ni absolutely dweud hynna. Ond tan da ni'n newid pethau ac yn bod yn wrth hiliol ac yn actually rhoi pethau mewn lle i ddod y pobl i fewn, yna da ni yn mynd i ddim o bod yna leisio ar goll. Wrth gwrs bod ni'n mynd i. Ond mae'n gyfrifoldeb y fanna wedyn i bawb i greu y llwybrau yna. Dwi'n siwrs yna i gyd yn cytuno fo hynny, ond mi fedrwn ni wthio dipyn bach ymhellach a dweud fanna bim pona ni fan hyn sy'n torri'r mold i'r iwr a dda. Ac eto i gyd yr straeon ni'n bodoli, wel, cyn bellad am o di'n gwybod, dwi'n iawn i ddweud fedra i ddim meddwl am un drama Gymraeg. Na, ti'n hollol, ond ges i'n comisiynu gyn theatr, ges i'n hyngwisiynu gyn Steddfod Genedlaethol flwyddyn dwytha i sgwennu monolog o persbectif merch hoiw, achos maen nhw isio creu casgliad o fonologau hoiw, ac oedden nhw'n methu ffeindio i'n merch. So na, ti'n hollol iawn i ddweud. Y peth yw, i'n creu bod
be wedys ti ddechrau am bod ti... Tymon, ni'n gwybod bod y theatr yn llawn dynion hoiw. A dwi ddim... Ti'n gwybod, mewn ffordd, tan i David James ddod a gyda llwyth a wedyn tylwyth, o dim lot o stwff dynion yn y theatr yng Nghymru chwaith. Ti'n gwybod, o gen ti wastad y tu fas, drama Sion Eirian, oedd yn gret, mae rai fi weid, a'r ffaith bod wedi defnyddio can y trwynau ar y pryd hefyd wastad y tu fas, ti'n gwybod? Ond a wedyn drama Mike Povey, ond i blaw am ni, ti'n gwybod, a ddoddoio nhw'n eitha tortured yn dod nhw, ti'n gwybod, wastad ar y tu fas, a ti'n gwybod, tan i llwyth ddigwydd oedd yn ddathliad, ti'n gwybod, mewn ffordd, oedd, beth dwi'n trio gweud yw, di nhw ddim cymaint ar y blaen, o di nhw, ti'n ddim meddwl, o'n credu mater bach yw dal lan a neud rhywbeth, ti'n gwybod. Ond y peth yw, y syniad na sydd angen, a dwi yn meddwl bod, ti'n gwybod, mewn ffordd, dyn ni ddim eisiau issue theatre nawr, o dyn ni, ti'n gwybod. Beth sy'n braf yn bothi rai pethau? Fel mae gwedwch Sally Wainwright yn sgwennu yw pa mae cymeriadau hoiw, lesbiaid, positif yn dod mewn iddi stwffi. A o'n gwybod y tyledu eto yw na, ond na lle ti'n ffindio'r cymeriadau ar y funed. Yeah. A mewn ffordd, dyn ni ddim eisiau rhyw issue led, o dyn ni, ti'n gwybod? I'n meddwl, mae waritig i Russell T gyda It's a Sin ma, ti'n gwybod, er bod e'n sôn am AIDS a pwy mor ofnadw oedd y cyfnod na, mae di wneud yn llawn hwyl a, wel, fel bydde fal mae'n gweud, ti'n gwybod, make em laugh, make em cry, ti'n gwybod, na beth yw theatr i fod, yn dweud, ti'n gwybod? A bydde fe'n neud drama theatr dda, actually, It's a Sin, neu rhannau o'n y fyth y fyth. Ond i fynd yn ôl i It's a Sin, ac dwi'n meddwl bod o'n amazing, dwi just eisiau ddeud rwan cyn i fi ddeud unrhyw beth amdano. Dwi'n meddwl bod o'n ddiddorol iawn ar yr cymeriad sydd fwyaf tenag ar wynebol, ydy Jill, sydd yn ironic, achos gwrth mae'n diselio ar gymeriad iawn, ond cymeriad y merch yma na sydd dal lot fwy tenan ar lleill, dwi'n meddwl. Ie. Dwi'n mynd i fod yn really controversial a gweud, o'n i ddim yn hoffi It's a Sin. dim achos, fi ddim yn meddwl bod yn amser yn hanes really, really bwysig i ni siarad yn biti. A dim achos o'n i ddim yn credu bod y stori yna ddim yn bwysig. I fi, oedd e jyst y ffordd wedi cael ei fframio yn eitha sentimental a Hollywood-y. A fel ti'n dweud catch'n ynglyn â issue-based, a fel gweud wrth bobl sut i teimlo, a gweud wrth bobl sut i ymateb i rhywbeth, i fi fel rhywun sy'n creator, sa'i isio creu stwff sy'n dweud fel, rhaid i ti teimlo hyn nawr, tymod. Ac i fi, tymod, fel wedodd Beth, fan o'n i'n really eitha gracked ar portread o Jill hefyd, a'r ffaith nathon nhw wneud colourblind casting dy Jill, tymod, oedd hi'n venue win, ond eto, tymod, pryd ti'n neud hwnna, oedd y cymeriad ddim dy unrhyw tymod, perthynas gyda ffaith oedd hi'n ddi, ac oedd hi, tymod, ac oedd hwnna i fi an obvious gap o ran kind of y gymeriad a sut oedd hi'n cael ei kind of bortreadu. So, tymod, o'n i just eisiau twli spanner in the works fyna. Na, a rhyfedd iawn, wrth gwrs, o'n mynd nôl, wel, mewn ffordd mae It's a Sin o'i gyfnod bron, achos mae'n odd bod wedi sgwennu fy nawr, achos mae'n timlo fel rhywbeth o'r 80au, dwi e. A rhyfedd iawn, o'n i jyst yn meddwl am wastad ar y tu fas, a na beth o'n i'n casau fwyaf am wastad ar y tu fas, oedd cymeriad, oedd un merch yn dy fe. A oedd hi'n gymeriad mor dynnau. A o'n i mor falch pan mys i weld llwyth, bod nhw ddim wedi boddra. Bod nhw ddim wedi boddra am cael gwbl, ti'n gwybod, Dwi'n gwybod bod fi ddim wedi sgwennu drama hoiw ferch yn y Gymraeg eto, heblaw am yr un da ni wrth i'n datblygu rŵan. Ond ti'n bod dwi wedi, ers yn gynnar iawn, fod yn ymwybodol a fi cadw at bod y nifer o gymeriadau sy'n gynno fi bod drost hanner wastad angen bod yn ferchaid. Definitely. Ond o'n i wyndro hynna fo chdi, Lowri, achos efallai bod ni yn dweud o ia dosa ddim drama Gymraeg am ferchaid hoiw, ond wyt ti y bend y hun o ran dy
don di o sgwenwyr, ta os a lot yna chi'n sgwennu am hyn? Dwi heb di cyfarfod neb sydd yn... I mean, dwi'n mynd o pawb yn amlwg, ond dwi roed di cyfarfod neb arall sydd just yn teimlo fath yna hwn, this is the fight to fight kind of thing. Ne, dim even yr angen agresif o cwffio, just sort of yr stori sydd angen cael ei ddeud. A dwi'n meddwl, cytuno efo beth Catrin ddeud yma amdan bod pethau'n issue-based. Dwi'n mwyn gwybod, efallai mae hyn hefyd yn controversial, ond dwi di laru chdi bach ar clywed straeon am bobl hoiw just yn dod allan. A dwi just fydda, pam ddim just stori efo rhywun sydd just yn digwydd bod yn hoiw neu'n digwydd bod yn trans neu non-binary neu rhywbeth fel a. Dwi'n teimlo fydda mae'r viewpoint chdi bach yn gil o ran i fod o, mae hwnna'n rhywbeth traumatic, mae pob, well, gallu bod yn traumatic, mae pob person hoiw yn mynd drwy dda, mae o'n massive change, dim hwnna di'r unig beth sy'n definio ni, ac dwi'n meddwl dos y hynna cael ei adlewyrchu mewn theatr. Mm. Mae'n bwysig cynnwys yna, ond mae'n bwysig dangos bod yna gymaint mwy. Mae hi yn gwneud i meddwl am y gynulleidfa yng Nghymru. Dach chi'n gwybod, dach chi'n siarad am beidio sgwennu dramau issue-based, beidio creu stereotypes. Pa mor bwysig ydy'r gynulleidfa? Rhaid i hystyried nhw ag ydy'r gynulleidfa Gymraeg yn barod am dramau o'r fath, lle da ni'n rhoi merchaid hoiw, er enghraifft, yng nghalon y naratif? Dwi'n credu ni'n gofyn meddwl ynglyn â beth yw gynulleidfa Cymraeg, a beth dwi'n meddwl, beth ni'n creu gwaith, pwy yw'r gynulleidfa yma. I fi, tymod, mae fe'n rili really bwysig bod gynulleidfa Cymraeg yn kind of encompass o pawb sydd yng Nghymru, nid just y Cymru Cymraeg eisteddfodol. A fi'n credu mae lot o kind of ansicrwydd o ran creu gwaith sydd just yn mynd i pelio at y gynulleidfa oedd yna. Ac eto, tymod, mae da fi parch llwyr am, tymod, gymunedau sydd wedi cadw'r iaith i fynd, sydd yn frwydro dros yr iaith a hunaniaeth Cymraeg, ond eto fi'n credu, fel gwedais i o'r blaen, tymod, ni'n gofod ehangu gynulleidfaoedd yna, fel bod y theatr yn mynd i kind of cario mlaen i bodoli, really. Yeah. Na, dwi'n cytuno, dwi'n meddwl bod e'n neud, dwi'n meddwl bod y Cymru Cymraeg yn gyffredinol, just, tybod, pwy sy'n byw yng Nghymru, wrth gwrs bod nhw'n barod, tybod, un byd newydd, maen nhw i gyd. Mae nhw'n gyd efo rhyw lesbian i gilydd yn byw lawr y lôn. Dwi'n mor sef. Ti'n bod yn ymwneudol? Pobl ne, ti'n bod. Dwi'n bynnag o'r gwrs bod nhw. Ond dwi'n meddwl bod o'i wneud wedyn efo pwy, ie, yeah, pwy sy'n dod i'r theatr. I mean, so dwi'n sbio nôl am tyfu fyny Gynarfon ac bod yn fanna'n narddegau hwyr i geiniau cynnar. I mean, dyna fy lle yn rhedeg y chwarae rygbi. Dyna'r lle dwi wedi cael mwyaf o gymuned o ferchaid hoiw yn y mywyd, ti'n bod yn feddwl? I mean, so wrth gwrs, I mean, mae o'n... So dwi'n meddwl weithiau mae y gyd wedyn i wneud efo bod pwy ydyn ni'n... Ie, yeah, mae y gyd i wneud eto a cario ymlaen i weithio ar y gynulleidfa ni. Yno, da ni'n tynnu tuag at y terfyn mae'n ei ofn, ond dwi'n meddwl bod ni wedi llwyddo i gytun o'r effaith bod na fwlch, bod angen llenwi'r bwlch yna. Gai jyst gofyn i chi am un sylwad terfynol bob un ohonych chi, os ydyn ni'n cytuno ar hynny fel dwi'n meddwl bod ni, beth i'r ateb? Beth i'r un peth fysa'n yn gwneud gwahaniaeth? Beth sy'n dilynwyr bwlch na i ni? Million dollar question. Fuddsoddiant mewn bobl ifanc o ran rhoi'r pŵer iddyn nhw creu gwaith newydd, rhoi'r pŵer iddyn nhw i sgwennu gwaith a rhoi gwaith nhw ar lwyfan, a bod na llwybr fel wedodd Bethan yn ddiweddar, tymod yn gynharach, o ddod mewn i'r theatr a mynegu hunain, tymod. A hefyd bod na, fel gwersi yn ysgolion fyd ynglyn â fel cynrychiolaidd LGBT fyd trwy'r iaith Gymraeg, fi'n credu bod hwnna hefyd just mewn ffordd really basic yn really bwysig, tymod, yn bersonol. Dyna fi, ie, dyna fi'n credu. Dechrau sgwennu'r straeon, Bethan? Ie, mae hynny'n dechrau dad ydy, ynddi, yn bendant. A mi ydw i on the case, dwi'n gaddo, on the case. Ond ddim yn y Gymraeg eto, felly mae hwnna'n rhywbeth i fi gael gair hefo fi fy hun. Ond ia, dwi'n meddwl creu
creu llwybrau a creu llwybrau penodol hefyd. Dwi'n meddwl bod yna ddim byd yn bod hefo dweud dyma gyfle i bobl ifanc LGBTQ+ i wneud hyn. Dwi'n meddwl bod mae'n angen hynny. Neu fel arall, da ni'n mynd, ww, gobeithio, tod, fydda ni'n cael am beth hyn. Na, gwnewch o am hynny. Tod, mae hwn ar gyfer merchaid a pobl non-binary a merchaid trans. Tod, be am wneud, creu yr cyfleoedd yna, fel bod ni yn wneud yn siŵr na'r straeon yna sydd wrth wraidd, ba bynnag stori maen nhw wedyn eisiau ddeud. So, dwi'n meddwl. Awri, beth ti'n meddwl? I glai. Gosh, mae'n gwestiwn anodd i fi ataw, jyst achos dwi'n teimlo... achos bod fi'n kind of dechrau ar yngyrfa, mae'n anodd, dwi'n eisiau... Dwi'n meddwl bod fi'n neud rhyw demand, ond... Dwi'n meddwl just, dwi'n meddwl bod o beth Isi'n dweud bod cael digon o gyfleoedd yna ac yn eisiau bod ni'n rili buddsoddi mewn pobl ifanc ac hybu nhw i wneud siŵr bod na rhywun sy'n eisiau clywed y stori, dwi'n meddwl. Ac yn enwedig, pobl ifanc sydd ddim necessarily'n dod o Gaerdydd, pobl sy'n dod o lefydd mwy gweledol sydd falle ddim yn cael yr un chwarae teg ac un exposure. Catherine, i gloi. Oh, wel, wy'n credu bod just eisiau i rhywun sgwennu fe. Sorry, Bethan, sorry. Lori, sorry. Wy'n eisiau rhywun i sgwennu fe. Stori sy'n mynd i... dynnu ni gyd mewn, sy'n mynd i wneud dynnu chwerthin yn ogystal â chrio neu beth bynnag. O'n credu bod... A jyst wneud e, wneud e iddo edrych mor gyffredin, ynddo fe. Ti'n gwybod, a hwyliog, a wy ddim yn gwybod, wy'n defnyddio'r ansoddeiriau anghywir falle, ond wy'n credu wneud rhywun sgwennu yr un sy'n mynd i agor y llifddorau rhyw ddydd, Bethan, Lowry. Sorry. Ie. Yeah. A phaw. Gobeithio'n wir daw hynny reit handi. Ac gobeithio hefyd bod y sgwrs yma wedi cychwyn agor y drysau'r posibiliadau yna ffordd o feddwl. Felly, gai ddiolch i chi gyd, Lowry Morgan, Izzy Abbey, Catherine Edwards a Bethan Marlo. Diolch yn fawr iawn i chi amdani'r sgwrs. A diolch hefyd i Theatr Genedlaethol Cymru am ei hwyluso. A chanobeithio rwan y cawn i'r straeon, y cawn i'r cynnyrchiadau yma. Gallai jyst gweud, mae'n neis iawn i gwrdd â pawb. A fel, mae'n hyfryd.